Kassannguaq Zeeb IT-79-imi muminnermi suna ilissi eqqartorpisiuk? Sananerup qanoruna arsaq aqunnerullugu siuaqqareeratta massakkut 2-0. Saassussiniarujussuarpallaarnata akeqqat arsaarniarneri sakkortuallaanngitsumik tassami qummorujussuaq arsaarnianerussaarniarluta siuaqqanerput illersorlugu. Qanormi paarlaanissassinnut eqqarsaateqalerpisi? Uatsi suli massakkut arsartut isersimasut ingerlalluaramik. Aatsaat ajortoqassappat taarsiinissaq eqqartorparput. Tassami målinik marlunnik siuaqqaassi immaqa taanna atatiinnarnissaa siunertaa. Aap, tassa pinngisamik målerfigitinnginnissaq taanna eqqartorparput taavalu arsaq tigugaangatsigu tunioraannerullugu akeqqat arpatsillugit. Nammineq målerniarnissaq immaqa normu 2-utillugu. Unamilluarisi. Yes, qujanaq. Gunnar Zeeb, G-44 sikiusaasoq, muminnermi ilissi suna eqqartorpisiuk? Tassa eqqartorpagu qeqqani tuniorarpallaartittorujuk. Taavalu aaqqeriarparput målerniarsarinissarput siukkaa marluk. Midtbanep sisamat, kinguarsimasut sisamat. Aamma periarfissanik annertungaatsiartunik pissarsingajattaqattaarpusi, immaqa taakku suli annertusarnissaat aamma eqqarsimassavarsi. Tassa taakku eqqartortorujuuagut naggasiisarnissaq. Taakkua sianerpassuit annaasagut ilumoortumik aaqqeriarlugit tassami. Iserteriaannaq imaanna isertitseriaannaq sapilertarami immaqa taanna taamanna oqaatigigaanni. Massakkut isertitseriaanerulluta arsarniarpugut. Qanormi paarlaavisi muminnermi? Naamik, paarlaanngikkallarpugut, 10 minutsit missaat takulaarlugu aatsaat paarlaasinnaassuugut. Unammilluarisi. Qujanaq. Oqaatigissavarput tassa ukioq manna angutit inersimasut pissartanngorniunnerani trinngorniuttut, bronzenniuttut tassa ingerlanneqarput, massakkut IT-79 Nuumminngaanneersoq aamma G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq unammimmata. Tassa takanna dommeri Jors Poulsen siggarnissaminnut immikkoortoq aappaa. Siggarpoq tassa IT-79-ermiut arsaq kingumut, Perry Fleischerimut, Mads Andersenimut saamiata tungaanut, Isak Lyberthimut kingumut. Isak Lyberth tassa oqassuugut immikkoortoq siulleq isertitsisoralugu IT-79-ermiut Julius Motzfeldt aammalu aappaa isertitsisoralugu tassalu Kuluk Ezekiassen. Massakkut G-44-miut arsaq siumut periarfissarsiorlutik siumukanneq isumikkaluarpat isertitseriaraluarpummi aatuluussammi kisianni arsaaffiup målip napasui qaangaatsiarlugit tassa soorlu Gunnar Zeebip oqaatigigaa isertitsiniassallutik. Una immikkoortoq aappaa iluarsiniassaaralugu arsarnertik. Massakkut tassa IT-79-ermiut målmandia siumut isummitsilluni talerpiata tungaaniit siumukanneq. Talerpiata tungaa saamimmut Isak Lyberthimut, Isak Lyberthip Steffen Pollerimut, Steffen Pollerimit Fleischerimut kingumut Antuaraq Enoksenimut. Saamiata tungaanut Isak Lyberth periarfissarsiorpoq, siumukanneq Aana Grønvold sassarterpoq G-44-mut, Kuluk Ezekiassen arsaq sioqqippaa, Isak Lyberthip arsaq sioqqippaa, Julius Motzfeldt. G-44-miut arsaq tiguaat, Aana Grønvold kingumut tunniullugu Nukannguaq Zeebimut, arsaaffiup titarneq toqqa nallerpaat, Aana Grønvold periarfissarsiorpoq ilimmut tunniussalluni. Siumukanneq G-44-miut naamik anigaluartoq kisianni takanna G-44-miut arsaq kingumut ingerlatsipput. Nukannguaq Zeeb. Nukannguaq Zeebip talerpiata tungaanut nummer 5. G-44-miut ingerlatsipput arsamut. Kunuutaaq Isaksen kingumut Nukannguaq Zeebimut, Nukannguaq Zeeb talerpiata tungaanut. Lars Isaannguaq Martinsenimut, siumut tunniullugu Steve Brobergimut, kingumut Isaannguaq Martinsen, siumut tunniuppaa Lars Peter Brobergimut, Lars Peter Broberg kingumut Isaannguaq Martinsenimut, Nikunnguaq Zeebimut, saamiata tungaanut. Saamiata tungaani. G-44, siumut qeqqanut. Tunniuteriaraluarpaat Steffen Pollerimilli arsaq niaqqummillugu anisinneqarmat. G-44, saamiata tungaani saassussarfimminni. Qeqqanut miloriussussanngorput. Aina Grønvold. Arsaarneqarpulli Peri Fleischerimit, IT-79, Peri Fleischerip siumut. Tunniuteriaraluarpaa kisianni arsaq animmat indkast. G-44, Aputsiaq Olsenimut, aamma. Isaac Lyberthip takanna Atu Løvstrøm periarfissarsiortoq. Qeqqanooraluni. Aammalumi. Sakaat Zeebip niaqqummikkaluarpaa kisianni tassa takanna. Annerput. Aajuna takusinnaavarput arriillisinnerani. Sakuat niaqummikkaa aamma. Aajuna nummer 16, Danny Brandtilu aporamik. Sakuat Zeebip isertingajalluinnaraluarpaa. Danny Brandtimut una peeriarnerani eqqorunaramiuk Sakuat. Isikkamiuk. Niaqutigut. Seeqqummiikkunaramiuk taamaalillutik tamarmik annerpasipput. Aajuna arriillisinnerani. Meterit. Aamma ataasiinnaq aana isertingajaavippaa Sakuat Zeebip. Torrallavillugu taakani Atu Løvstrømip. Qeqqanooraluaramiuk. G-44 isertitsingajalluinnarpoq. Tassa arsaarneq immikkoortup aappaa minutsit sisamat ingerlareerput. Arsaarneq uninngaallarpoq. Dommerip. Danny Brandt nikueqqippoq. Målspark. IT-79-imut. Arne Hansen takanna. Taqqivaa dommerip sikkernissaa. Sakuat aamma taanna anillakkallarput annernikuugamik. Arne Hansen. Talerpiata tungaanut Steffen Pollerimut, saamiata tungaanut Antuaaq Enoksen. Talerpiata tungaanut Isaac Lyberthimut, Isaac Lyberth siumut kannertunniullugu tunniuteriaraluarpaa G-44-miit siulliuffigaat, IT-79-imit aamma arsaq tioqqippaat, siumut kanneq Malik Juul, talerpiata tungaanut ingerlatsipput Hans Karl Berthelsenip periarfissarsiorsiorluni Malik Juulimut, Malik Juul kingumut tunniullugu Peri Fleischerimut. Talerpiata tungaanut Mads Andersen, tikissimaneqanngitsoq tunivaat. Mads Andersen. Qeqqanut tunniussissalluni. Aap, Malik Juulimut tunniuteriarpaa, Malik Juulimulli qutsippallaarluni, taamaalilluni Ilasammuaq Martinsenip arsaq peerpaa. Hans Karlilli Berthelsenip saamiata tungaanut sioqqullugu. Utimut Peri Fleischerimut, Peri Fleischer, saamiata tungaanut Danny Brandtimut, Danny Brandt. Qeqqanut Hans Karl Berthelsenimut, Hans Karlip Steffen Pollerimut. Sakuat Zeebimilli arsaq anisinneqarmat indkast. IT-79-ip. Taaniata qeqqata missaani saamiata tungaani. Danny Brandt. Ilummut naleriussissalluni. Siumut kanneq arsaaffiutitaaneq qaangerlugu Malik Juulimut, Malik Juul periarfissarsioraluarpoq. G-44-mi kinguarsimasuusat ilaat Nukannguaq Zeeb siumut kanneq Sakuat Zeebimut. Tunniuteriaraluaraa IT-79-imi arsaq anisimmassuk ilummooralutik qeqqanoorigaluarput G-44-miut kisianni sakkortuneramikkut IT-79-imi massakkut arsaq tiguaat siumut kanneq talerpiata tungaanut Julius Motzfeldt periarfissarsiulerpoq. Qeqqanooriniassalluni G-44-miut kinguarsimasuusat ilaat Nukannguaq Zeeb arsaq anisimmagu arsaaffiutitaaneq. Målitsiarneq nalaatigut qeqqanorisallutit massakkut indkastissooq, tassa indkastittartuat Isa Lyberth, takanna Finni tassa G-44-miut sungiusaasut eqqarsaatigalugu allannguinertik tassani siumut siukkat amerlisippaat. Amerlisillugit. Suu, tassa pissanganassaaq minutsini aggersuni qanoq atorluarsinnaatigissanerat aamma isertitsiniarnerminni iluaqutigitigissanerat aamma periarfissangatsiaq Malik Juulimut apuutingajavikkaluarpoq. Malik Juulili frisparkiliorsimanngikkunik utaqqisimagami frisparkertippaa Eva Møllerip linjedommerip. G-44-miut arsaq massakkut tigumivaat, Anna Grønvold kingumut tunniullugu Nukannguaq Zeebip arsaq tiguaa G-44-miut. Talerpiata tungaanut Lars Peter Broberg arsaaffiup qeqqa titarneq nallerlugu siumut. Steve Brobergimut. Steve Broberg Knud Terry Isaksenimut, Knud Terrap Lasiannguaq Martinsenimut, Nukannguaq Zeeb. Knud Terrapimut uterteqqillugu. Sinaanut nummer 5, Rainer Grønvold. Lars Peter Brobergimut, Knud Terrapimut. Uterteqqillugu Anna Grønvoldimut. Anna Grønvold, saamiata tungaanut, siumut arpatassiivoq. Jan Brobergimut, Jan Broberg. Tassa anisimagami. Anisimavoq. IT-79-imiut. Naamik, frispark una. Naamik, ilummut miloriussalluni Isa Lyberth. Periarfissarsiulerpoq saamiata tungaaninngaanniit. Talerpiata tungaaninngaanniit. Siumukanneq ilummut Hans Karl Berthelsenimut, G-44-miut siulliuffigalugu. Lars Peter Broberg periarfissarsioraluarpoq målimi isertitseriassalluni, kisianni målip napasua avammut kanneq unioramiuk. IT-79-ermiut Arne Hansenip siumut isummitsissalluni talerpiata tungaaninngaanniit. Siumukanneq qutsiakkut arsaaffiup titarneq nallingajavillugu IT-79-ermiut siulliuffigaluarpaat, G-44-miut massakkut arsaq tiguaat, Anna Grønvoldip IT-79-ermiut Kuluk Isikasinnik attorsimagamiuk Anna Grønvold ilummut naleriussissalluni. Siumukanneq IT-79-ermiut siulliuffigaat Per Fleischer, Aputsiaq Olsenip. Isak arsaq anisimmagu. Anna Grønvold. Saamiata tungaaninngaanniit ilummut. Aputsiaq Olsenimut. Saamiata tungaaninngaanniit arsaaffiup ilummut periarfissarsiorsalluni. Tunniuppaalu kisianni IT-79-ermiut kinguarsimasuat ilaat siumut isummikkaluarivaat, Lars Peter Broberg periarfissarsioraluarpoq G-44-miut. Massakkut arsaq G-44-miut ingerlatsipput, tassalu Steve Broberg. Aputsiaq. Aamma IT-79-ermiut Mads Andersenip siulliuffigalugu. Takanna indkastissapput. Frispark. IT-79-imut. Tassa siukka marlunngortinnerat assut G-44-mi iluaqutaavoq tappikani presserinerujussuanngorput IT-79 måli seeqqaani. Taamaappoq tassa Knud Zeebip immikkoortup aappaani iluarsiassat taakkua arsartuminnik assut periarfissat minutsit pingasut siulliit sisamallu akornanni periarfissat atorluarniarsarigaluarpaat. Massakkut IT-79-ermiut anivoq Danny Brandt iserlunilu Miki Rosing. Taakani saamiata tungaani bakkimi inissikkiartorluni. Miki aamma tassa pitsaasukasiuvoq qiilajuilluni. Unamminerit siulliit tassa taakani aallarteqqaartartuunikuuvoq Miki. Kuluk Isikiassen periarfissarsioraluartoq G-44-miut arsaq siulliuffigalugu, massakkut Julius Motzfeldt sassarteqaraluarpoq. Kuluk Isikiassenip arsaaffiup qeqqani periarfissarsiorluni G-44-miut kinguarsimasuisa ilaat Lars Peter Broberg arsaq siumut tunniullugu periarfissarsiorpoq, takanna Julius Motzfeldt. IT-79-ermiut ingerlatsipput, Stephen Dollar. Julius Motzfeldt arsaaffiutisarneq sioqqullugu talerpiata tungaanut Isa Lyberthimut, Isa Lyberth arsaaffiutisarneq Mads Andersenimut, Mads Andersen periarfissaq kingumut tunniullugu Paul Fleischerimut, saamiata tungaanut Hans Karl Berthelsenimut, Hans Karl Berthelsen periarfissarsiorpoq salloqitaalerneq siumukanneq qeqqanooriassalluni siumut arsamut tassani talerpiata tungaanut takanna Isa Lyberth kingornaluarpaa tassa isertingajalluinnaraluarpaa Julius Motzfeldt kisianni G-44-miut Steve Broberg assermagu. Misiliivissoq avammut peerpaat aajuna arriitsullugu takussavarput. Isertingajalluinnaraluarpoq aajuna. G-44-miut peerpaat. Jan Lyberthip. Taava Mads Andersen uani iserteriaraluarlugu måli unioramiit. Massakkut G-44-miut arsamik ingerlatsipput, IT-79 arsaq tiguaat. G-44-miut arsaq tigoqqippaat, Lars Peter Broberg talerpiata tungaanut. Jan Lyberth. Jan Lyberthimut, Jan Lyberth arsaaffiutisarneq qaangilarlugu Lars Peter Broberg kingumut tunniullugu Aana Grønvold siumut sassartippoq, G-44-miut periarfissarsioraluarput kisianni IT-79-ip Paul Fleischer passiisiulluuffigalugu massakkut talerpiata tungaanut Kuluk Ezekiassen arsaaffiutisarneq kingumut tunniullugu aana Paul Fleischerimut, Hans Karl Berthelsenip saamiata tungaanut Milu Miki Rosingimut kingumut tunniullugu Stephen Pollerimut, Stephen Pollerimut Hans Karl Berthelsenimut, Hans Karl Berthelsenip kingumut tunniullugu Miki Rosingimut, Miki Rosing periarfissarsioraluartoq takanna Steve Broberg G-44-miut siulliuffigalugu Star Sakuat Zeeb talerpiata tungaanut periarfissarsiulerpoq. Qeqqanooraluni Aputsiaq Olsen tigualuarpaa IT-79-ermiut kinguarsimasuat Stephen Pollerip siulliuffigalugu Kuluk Ezekiassenimut talerpiata tungaanut siumut arsaaffiutisarneq qaangerlugu Hans Karl Berthelsen siumukanneq arsamik ingerlatsivoq. G-44-miut arsaq avammut anisimmassuk. Tassalu Ilasiannguaq Martinsenip anisimmagu IT-79-ermiut ilummut naleriussissallutik takanna Miki Rosing. Hans Karl tassa siumut taamatut aallaraangami tassaarpiarneq ajorami uani. G-44-miut eqeersimaarfigalugu arsaq marluk ilamik periarfissarsinngitsoortippaat. Indkast G-44-mut talerpiata tungaani Jan Lyberth. Tassa oqaatsigissavarput immikkoortut minutsit 15 ingerlareerput, tassa G-44-miut susaaqasut IT-79 marloriaqarput, tassa ullumikkut angutit inersimasut bronzeniunneranni ingerlanneqarput. Arsaq anisimammat G-44-mut indkast. Aamma qeqqa inoqangaatsiarpoq assut. Isiginnaartunut ulikkaarpoq. G-44 arsamik ingerlatsipput. Frispark. G-44-mut frispark, Lars Peter Broberg arsaq. G-44 arsaq Steve Brobergimut takanna. G-44-miut taarsiisussanngorput. Tassa Aputsiaq Olsen anivoq. Inooraq Ulrik iserluni. Nummer 26 iserpoq. Tassa siorpiaaniittussaq ilimanarpoq. Qutsiakkut qeqqanoorpaat. Arne Hansenilli siulliuffigalugu aamma qutsinaalaarami Steve Brobergip. Frispark. Arne Hansenimut. Assersuamikku arsamik siumut ingerlatsiniartoq. Tassa ilaatigut fjernsynikkullu raatiukkullu toqqaannartumik aallakaatitsinermik raatiu eqqarsaatigalugu ilaatigut oqaluttarnerput ingerlapparput. Taava massakkut G-44-miut arsaq qeqqanoorsallutik periarfissarsiorput, massakkut G-44-miut kingumut Anna Grønvoldimut arsaaffiup qeqqanut tunniuteriaraluarlugu Sakuat Zeeb sassartaraluartoq kisianni inuusinaarfigamiuk. Uani arsaq Steffen Borup attoqqallakkamiuk soorlu una hjørnertussaagunaraluartut. Målspark. Arne Hansen, IT-79-imi Mads Andersenip. Siumut talerpiata tungaanut Kulu Ezekiassenimut, Kulu Ezekiassen periarfissarsiorluni qeqqanoorissalluni, qeqqanut tunniuteriaraluarpaa Julius Motzfeldtimut, kisianni G-44-miut kinguarsimasuusut ilaat ilummut. IT-79-ip anisimmagu Anna Grønvold ilummut pilerussalluni Nukannguaq Zeeb. Anna Grønvoldimut saamiata tungaanut, tassa arsaq takanna pilernguppaat Nukannguaq Zeeb. IT-79-imi anisimmassuk massakkut G-44-miut arsamik ingerlatseriaraluarput, Isak Lyberthip avammut anisimmagu. Indkast G-44-mut. G-44 paaniata saamiata tungaani. Anna Grønvold, Lars Peter Brobergimut, Lars Peter talerpiata tungaanut, Steve Brobergimut, Steve Broberg Jan Lyberthimut. Siumut, tunniuteriaraluarpaat aatsaannguaq isertumut Inooraq Ulrikimut, Arne Hansenip siulliuffigalugu ingerlaannaq Peri Fleischerimut tunniullugu, Perip tunniuteriaraluarpaa Steve Brobergip siulliuffigalugu Inooraq Ulrikimut, Inooraq Ulrik isertitseriaraluarpoq. Målillu niorlugit. Kanna aamma målsparkilerput. G-44-miut hjørnerusuppasikkuniaraluarput. Arsaq anisinneqarpoq G-44-mit, Jan Lyberthimit. Indkast. IT-79 saamiata tungaaniit. Minut 63 ingerlareerput. IT-79 suli marloriaqqalluni siuaqqavoq. G-44 suli isertitaqanngitsut. Miki Rosing siumoraluni arsaaffiutissaaq qaangerlugu Mads Andersenimut. Hans Karl Berthelsen sassarterpoq saamiata tungaanut qeqqanoorissalluni massakkut Kuluk Ezekiassenimut tunniuteriaraluarlugu Nukannguaq Zeebip G-44-miut kinguarsimasuisa ilaat siumukanneq isummikkamiuk massakkut Steve Broberg periarfissarsiorpoq Lars Peter Brobergimut, Lars Peter Broberg talerpiata tungaanut. G-44-miut arsaaffiutissaarneq qaangerlugu ingerlatsipput, periarfissarsiulerput massakkut Jan Lyberthimut tunniu-, Inooraq Ulrik periarfissarsioraluartoq kisianni IT-79-ip målmandiata arsaq ajornartorsiutiginerup massakkut Julius Motzfeldt talerpiata tungaanut siumukanneq periarfissarsioraluarpoq. Sakkortunaarlugu anisippaa. Indkast. G-44-mut, aamma G-44-miut aajukua paarlaattarput. Ilasiannguaq Martinsen anniaateqarpasikkami. Anissalluni nummer 6, Ilasiannguaq Martinsen, iserlunilu nummer 7, Jorsi Skade. Tassa massakkut G-44-miut ingerlatsipput, Anna Grønvold talerpiata tungaanut. Lars Peter Broberg. Arsaaffiutissaarneq qaangilaarlugu G-44-miut tassalu Kunuutaaq Isaksenimut periarfissarsioraluarpoq Sakooq Zeebimut, sakaaganna arsaq pilernguppaat, tassa Miki Rosing IT-79-iminngaanneersoq talerpiata tungaanut, Kuluk Ezekiassen arsaaffiutissaarneq qaangerlugu tunniuteriaraluarpaa Miki Juulimut, G-44-miut siulliuffigalugu Lars Peter Broberg talerpiata tungaanut periarfissarsiorput. Massakkullu siumukanneq qeqqanoorigaluarlugu sakkortuumik sakkortunaramiuk IT-79-ermiut ilummut isummitsissallutik talerpiata tungaaninngaanniit Arne Hansen. Tassa immikkoortup aappaa 20 ingerlareerput. IT-79 marloraqqasoq, G-44-miut suliaqqasoq, massakkut IT-79, G-44-miut Nukannguaq Zeeb siumut qeqqanoorissalluni Inooraq Ulrikimut anaamik Steve Broberg. G-44-miut periarfissarsioraluarput, IT-79-ermiut aana kinguarsimasuisa ilaat arsaq siumut isummikkamiuk G-44-miut Anna Grønvold sioqqippaa qeqqanooralunimi. Periarfissarsioraluarput, tassa takanna Sakooq Zeeb talerpiata tungaanut. Passerluaraq G-44-kkut. Suu, Miki Rosing. Kingumut siumut tunniullugu Julius Motzfeldtimut, Steffen Pollerimut, Steffen Poller, Fleischerimut. Miki Rosing siumut. Julius Motzfeldt, tunniullugu frisparkiorpasipporli. Suu, dommeri Josef Poulsen. Ajakkamiuk. Taakani. Josi Skade. Lars Peter Broberg. Talerpiata taanna Aana Grønvoldimut. Arsaaffiup qeqqata titarneq eqqullugu Nukannguaq Zeeb. Siumukanneq tunniullugulu Sakoot Zeebimut, Sakoot Zeeb kingumut talerpiata tungaanut G-44-miut massakkut arsamik ingerlatsipput. Jan Bob Lyberth, Jan Lyberthimut tunniullugu Janni periarfissarsiorpoq qeqqanoorissalluni Inuaq Ulrikkimut tunniukkaluarpaa IT-79-miut saamiata tungaanut Hans Karl Berthelsenip periarfissarsioraluartoq Julius Motzfeldtimut, Lars Peter Broberg arsaq tigummagu, G-44-miut arsaq massakkut ingerlatseqqipput. Saamiata tungaanut Aana Grønvold. G-44 arsarneq aquttorujussuuaa. Suu. Tassa tarivaat. Sakoot Zeeb qeqqanoorissalluni periarfissarsiorpoq sassarterlunilu tunniullugulu Inuaq Ulrikkimut, kingumut Aana Grønvoldimut. Aana Grønvoldimut. Kunuuteeraq Isaksen, Kunuuteeqqap iluatsinngitsoorpaa kisianni suli arsaq tigummivaa. Qeqqanoorissalluni aajuna piareersarpoq. Lars Peter Brobergimut. Sinaanut, Aana Grønvoldimooqqillugu. Aana Grønvold qeqqanut qutsiakkut. Aamma suli tigummivaat, G-44-miut qeqqanooqattaarpaat, aamma periarfissarsigalluinnaraluarput. Arsarli anivoq. Uani anisinneqarsimammat IT-79-miunit qeqqanoorussanngorput G-44. Saassussisarfimmi saamiata tungaani Aatu Løvstrøm takanna qeqqanoorissalluni piareerpoq. Qutsiakkut qeqqanut. Aammalu Nukannguaq Zeebip niaqqummillugu. Torrallavillugu niaqummikkaluarpaa målmandili Arne Hansen. Ingillualaavilluni. Tassa takanna IT-79-miut taarsissallutik piareersarput tassalu Jakob Fleischer isertussanngorluni kissasserpoq. IT-79-miut ingerlatsipput arsamik. Pavel Fleischer. Saamiata tungaanut Hans Karl Berthelsen, Mads Andersenimut, Mads Andersenimut tunniullugu Julius Motzfeldtimut, Kulu Ezekiassenimut, Kulu Ezekiassen tunniullugu Pavel Fleischerimut, arsaaffiup titarneq nallerlugu Isak Lyberthimut talerpiata tungaanut, Pavel Fleischerimut kingumut tunniullugu siumut tunniullugulu saamiata tungaanut Hans Karl Berthelsenimut, kingumut Mads Andersenimut, Steffen Pollaermut kingumut arsaq tunniullugu siumukanneq arsaaffiup titarneq periarfissarsioraluartoq G-44-miut Lars Peter Broberg siulliuffigalugu talerpiata tungaanut ingerlatsipput G-44-miut. Sakoot Zeeb. Takanna nallerneqarpoq. Nalleramiuk. Miki Rosingip nalleramiuk. Taarsiisoqalerpoq IT-79-ermiut. Takanna Jakob Fleischer isernissaminut piareerpoq. Aniartussalluni. IT-79 arsaattuinik paarlaatissooq. Julius Motzfeldt. Nummer 10, tassa isertitsinikoq. Motzfeldt, isissallunilu nummer 9, Jakob Fleischer. Tassa minutsit 70 ingerlareerput, minutsit 20 uani unamminermi amigaataapput. G-44-miut isertitseriaqarput. Bronzennanniunnermi periarfissaqassagunik qeqqanoorpullu. Arsarli IT-79-imit niaqummillugu anisinneqarpoq. Isak Lyberth niaqummillugu anisippaa. Takanna G-44-miut tassalu Steve Broberg. Aamma Sakoot Zeeb ilummut nalorissalluni qeqqanoorissalluni qutsiakkut. Mads Andersenip Nukannguup niaqummillugu anisimmagu. Ilummut. Målspark. IT-79 aamma taarseeqqissalluni piareersaqqippoq. Nummer 20, Nikku Mathiassen. Isissalluni piareerpoq. Malik Juul. Aamma Kuluk Ezekiassenip takanna periarfissarsiorpoq. Mads Andersenip Malik Juulimut qeqqanut. Hans Karl Berthelsenip siumut tunniuterialerpaa arsaq G-44-miut tigulorpaa IT-79-ermiut massakkut Malik Juul periarfissarsiorpoq talerpiata tungaanut Hans Karl Berthelsenip qeqqanooriniassalluni siumukanneq. Qeqqanut Malik Juulimut. Aammalu tunniukkaluarpaa G-44-miut kinguarsimasuusi ilaat. G-44-miut. Steve Broberg. Aina Grønvold takanani nalagami annersimaguniarluni. Aamma G-44-miut piareeqqapput taarsissallutik, takanna isissalluni nummer 33. Piareersimavoq Anda Aminaq. Soorluuna nummer 17, Aatu Løvstrøm. Aniarpasittoq, aap, paarlaapput G-44. Anda Aminaq iserpoq, anilluni Aatu Løvstrøm. Aamma IT-79 paarlaapput. Nummer 20, Nick Mathiassen iserpoq. Anilluni nummer 17, Aatu Løvstrøm. Iserluni nummer 33, nummer 11, IT-79. Ezekiassen, ja. Tassa isertitsisuunikut IT-79-imiit taakku marluk anipput. Massakkut arsarneq ingerlaqqippoq, tassalu Kunuutaaq Isaksen kingumut tunniullugu Jussi Skavimut, Jussi Skavimiit Nukannguaq Lars Peter Brobergimut, Lars Peter Broberg siumukanneq Jan Lyberthimut. Jan Lyberthimut. Anda Aminaq kisianni IT-mit arsaq pissarsiarineqaraluarpoq, kisianni Lars Peter Broberg aamma siulliuffigalugu siumorpaa. Steffen Pollerilli aamma perlugu. G-44 talerpiata tungaani arsamik ingerlatsipput, suli arsaq ingerlappaat. Mads Andersenimilli anisinneqarmat, qeqqanoorujussuanngorpoq G-44. Assut målinik qaninngooraluarput. Immikkoortup aappaani G-44-miut sulili iluatsinnagu, taamaattumik IT-79 suli 2-0-imik siuaqqapput. Takanna qeqqanoorussalluni Steve Broberg G-44-miut talerpiata tungaaninngaanniit. Qummut qutsiakkut. IT-79-imiut kinguarsimasuat siulliuffigalugu Steffen Pollard, massakkut arsaq Mads Andersenip siumut tunniuppaa, massakkut IT-79-imiut arsamik tigoraluarpaat, G-44-miut arsaq siulliuffigalugu uammut anisimmassuk. IT-79-imiut Miki Rosing ilummut miloriussalluni. Arsaaffiup qeqqa 10 meter missaani massakkut Malik Juul. Arsamik ingerlatsivoq qeqqanooraluarluni takannalu. Jakob Fleischer. Fleischer. Tunilluavikkaluarpaa kisianni arsaq ungasilaarami. Aamma uterteriaqqikkaluarpaa Jakob Fleischer Hans Karl Berthelsenimut. Kisianni iluatsinnagu arsaq IT-79-imit suli ingerlanneqarpoq. Malik Juul qeqqanut. Nikku Mathiassen tuneriaraluarpaa. Nikku Mathiassenili aallarneqarsimasoq. Dommeri. Joshua Poulsen naliliivoq. Frispark saamiata tungaanni. Feltimiit immaqa feltip killinganiit 10 meterit missaanni. Malik Juul aamma Hans Karl Berthelsen. Knud Brandtip assersuisussat takanna inissippai. Hans Karl Berthelsen arsaq qulaatiinnarpaa Malik Juulillu. Torrallavillu. Tassalumi isertitsilluni IT-79-ermiut Jakob Fleischer. Malik Juulip sakkortungaatsiartumik iserteriaramiuk seqinermut soorlu Knud Brandtip iluamik isigisinnaarpasinnagu akunnginnamiuk utersaartoq Jakob Fleischerip isertippaa. Minut 76 ingerlareersut. Aqqiisinnaanani immaqa takusinnaavarput qanorpiaq aap, tassa aajuna Malik Juulip. Aajuna iserteriagaa Knud Brandtimut. Ajorpasikkunanngikkaluarpoq kisianni sapassiamiuk, sapassiaalu Jakob Fleischerip taamaallaat ilummut isertikkamiuk 3-0. Massakkut G-44-miut talerpiata tungaanut arsaq ingerlappaat, Lars Peter Broberg periarfissarsiorpoq siumoraluni. Jan Lyberthimut, Jan Lyberthip IT-79-ermiut arsaq tigoraluarpaa, takanna Paul Fleischerip arsaq kingumut tunniullugu Miki Rosingimut, Miki Rosingip saamiata tungaanut. Malik Juulimut. Malik Juulimut, Malik Juuli periarfissarsiorpoq kingumut tunniullugu Miki Rosingimut. Siumut qutsiakkut. Aamma Jakob Fleischer. Periarfissangaatsiamik pissarsivoq. Siumut sortortunaramiuk Knud Brandtip. Sassarterluarfigalugu peerpaa. Malik Juul. Massakkut ingerlatsipput. Suli ingerlatsipput. Malik Juulimut, aamma Malik Juulip Knud Brandt qaangerlugu. Tassalu isertippaa. 4-0. MIG-77 angerlareersorlu. G-44 uani arsaq pinngitsooqattaaramiuk. IT-79-ermiut siulliuffigeqattaarlugu. Taamaalillutik saassusseriasaaqattaaramik. Iluatsippaat Malik Juulip. Assut Nikku Mathiussen isersimanaa sunniuteqarluarpoq piffissaq kingulliit isertitsineq tassani aamma. Suu, sukkangaatsiarami tappikani siuani. Inuersimasut aamma IT-79-ermiut taarsiipput, tassalu Steffen Paula anivoq, iserlunilu Nuka Peter Ottosen. Annersimarpasikkami Steffen Paula tusialluni anigami. Suu, massakkut G-44-miut Aana Grønvold arsaaffigititarneq qaangerlugu talerpiata tungaanut kingumut tunniuppaa Nukannguaq Zeebimut, Nukannguaq Zeeb periarfissarsiorpoq siumooriniassalluni. Arsaaffigititarneq qaangerlugu Aana Grønvoldip ingerlaqqamiuk IT-79-imiut ilummut miloriussallutik, takanna Nisa Lyberth. Immikkoortuappaani arsarnerup annersaani G-44 saassussigaluarpoq periarfissaqartarlutik kisianni. Aana Grønvold G-44-miut arsaq siumut periarfissarsiortoq Nisa Lyberthip assermagu. G-44-miut arsaq sioqqippaat, arsaaffigititarneq Kunuutaaq Isaksenip periarfissarsiorpoq, qeqqanut tunniutissallugu Per Fleischerip siulliuffigai, IT-79-imiut Jakob Fleischerip, Jakob Fleischerip kingumut tunniuteriaraa Lars Peter Brobergip siulliuffigalugu arsaaffigititarneq qaangerlugu talerpiata tungaanut Sakoot Zeebimut, Sakoot Zeebip talerpiata tungaanut G-44-miut massakkut ingerlatsipput. Takanna qeqqanooriniassalluni kisianni IT-79-imiut maanna Andersenip siulliuffigaa, arsaaffigititarneq ingerlaarlugu Hans Karl Berthelsenip. Jakob Fleischermut, målmand kiserngooteqqasippaa, tassalumi isertillugulumi. Jakob Fleischer. Arfineq aappassaa isertitsivoq, tassalu IT-79-imiut. Hans Karl Berthelsen aamma una chance. Jakob Fleischer. Ilersippaa taamaattumik aamma unammineq naappat arsarluarnerpaamik toqqaaseqalerpoq Hans Karl Berthelsen soorluuna. Toqqaannaqarsinnaasut akurilluassagaat. Minut 80 ingerlareerput. IT-79 tallimaarput. G-44-miut arsaq kingumut ingerlatsipput, tassalu Steve Broberg kingumut Jakob Anna Grønvoldimut, Nukannguaq Zeebimut, Nukannguaq Zeebip saamiata tungaanut tunniullugu G-44-miut ingerlatsipput, tassalu Kunuutaaq Isaksenip Lars Peter Brobergimut, Lars Peter Brobergimit Kunuutaaq Isaksenimut, siumukanneq arsaaffigititarneq nallerlugu Lars Peter Brobergimut, talerpiata tungaanut Anna Grønvoldimut tunniuteriaraluarpaa, Isak Lyberthip siulliuffigalugu talerpiata tungaanut, qeqqanooriniassalluni periarfissarsioraluarpoq, kingumut arsaq ingerlatseqqippaat. Lars Peter Broberg, G-44-miut arsaq tiguippaat, siumut periarfissarsiorput, Sakoot Zeeb. Qeqqata tungaaniippoq Sakoot, qeqqanut pileriarneqarpoq, kisianni IT-79-imiunit niaqummallugu erneqarpoq. Lars Peter Broberg, talerpiata tungaanut, Jan Lyberthimut. Jan Lyberth, qeqqanut qutsiakkut, Sakoot Zeebimut tunniuteriaraluarpaa. Inertorlugu Sakoot Zeebip. Målinik qalinerpallaaramiuk Jan Lyberthip. IT-79 arsaatimini paarlaatittussaavoq. IT-79 paarlaaqqilerput. Peri Fleischer. Peri Fleischer anillappoq, Kaasannguaq Zeeb. Kaasannguaq Zeeb. Minutsit qulingajaat kingulliit Kaasannguaq iserpoq. Arsarneq aallarteqqippoq, Isak Lyberth, talerpiata tungaanut Kaasannguaq Zeebimut, Kaasannguaq Zeebip saamiata tungaanut Malik Juulimut, arsaaffiutitarneq nallerpaaq qeqqa periarfissarsiulerpoq siumukanneq. Hans Karl Berthelsenimut, naamik, Mads Andersenimut, Hans Karl Berthelsen Kassannguaq Zeebimut, Hans Karl Berthelsen siumukannut sassarterpoq. Takanna ujatsimmat. Frispark. G-44-miut, tassa Tue Broberg. Hans Karl sassartigaluartoq. Ajummagu massakkut Kassannguaq Zeeb. Malik Juulimut. Malik Juulip, saamiata tungaanut Miki Rosingimut. Miki Rosing. Uterteqqillugu Kassannguamut, Kassannguaq Zeeb qeqqani talerpiata tungaanut Isaac Lyberthimut, kisianni Hans Karlimit siullermik tiguneq. Aarluni Hans Karli. Kassannguamut uterteqqillugu. Kassannguaq Zeeb. Miki Rosingimut, Miki Rosing. Siumut arsamik ingerlatsivoq qeqqanut. Malik Juul. Mads Andersen saamiata tungaaniittoq tunineqarpoq. Mads Andersen qeqqanoorivoq. Jakob Fleischerimut, Jakob Fleischer uterteqqillugu. Miki Rosingimut, Miki Rosing qeqqanookkani sakkortuneramiuk. Animmat illuatungaani. G-44 indkastilerput. Tassa oqaatigisinnaavarput ukioq manna angutit pissartanngorniunnerani bronzenaniunnermi tassa soorluuna qulakkeerinnaalereersut IT-79-ermiut. Aappi. Minutsit arfinillit sinnilaarlugit dommerillu Josva Poulsen ilassutaat kisimi amigaataavoq taamaammat G-44 tallimaqarnissaa arfinilluunniit ilimanarpallaanngilaq. Nukannguaq Zeeb. Arsaq qeqqanoorlugu. Anna Grønvold. Talerpiata tungaaninngaanniit Tue Brobergimut, Tue Broberg siumukanneq tunniullugu terialuarpaa IT-79-ermiut Isaac Lyberthip siumukanneq Hans Karl Berthelsenimut periarfissarsiolerpoq qeqqanoorniassalluni takanna. Aamma. Sukkasuukasiugami. Qeqqanoorialuarpaa Nukannguaq Zeebip siulliuffigigamiuk. Asserlugu. Lars Peter Broberg. Anda Minap, Jan Lyberthimut. Jan Lyberth, qeqqanut. Iluatsinngilaat. IT-79-ermiut Antuaq Enoksenip. Siumorialuara. Arsaq tiinerporpaa, Sakoratsip periarfissarsiorpoq. Ai, qeqqanoorialuarpaami. Iliminut tunniuteriarlugu kisianni. Isertinngitsoorpaat Arne Hansenip. Tiguinnagassani. Tigunngitsooramiuk uani. Sapagikkamiuk. Nummer 7, tassa Josef Skade sassarteraluartoq kisianni. Nuilaannguarlugit. Massakkut IT-79, Isaac Lyberth, kingumut tunniullugu. Anda Minaq. Anda Minaq G-44-miut kingumut Anna Grønvoldimut, Anna Grønvold kingumut tunniullugu Nukannguaq Zeeb, siumut tunniullugulu nummer 26-mut tassalu Noah Ulrik. Massakkut nummer 11. Kunuutaaq Isaksen qeqqanooriaraluarpaa Sakorat Zeebimut kisianni IT-79-ermiut siulliuffigalugu massakkut Miki Rosing siumut talerpiata tungaanut arsaaffiutisarneq nallerlugu massakkut. Periarfissarujussuarmik pissarsingajakkaluarput. Jakob Fleischer sassarterpoq. Sassarterpoq G-44-miut. Maanna sassarterpaalarluni IT-79-ermiut. Isertitsipput Malik Juul. Tassalu arfinilaartillugu Malik Juul isertitsivoq. G-44-miut. IT-79 arfinileraartillugu aappassaanit isertitsivoq nummer 14, Malik Juul. G-44-miut assersuisui ikilisikkamik aamma moorilaarniarlutik tappavani arlalinngortikkamikkit siukkatik taanna atorluaqattaarpaat IT-79. G-44 arsaq. Kunuutaaq tassa sassartingaatsiarluni tassa, tassani arsaq. Iserlunilu. Tioriataami. Nummer 23, Gideon Kleist. Massakkut G-44-miut arsamik ingerlatsipput. G-44-miut talerpiata tungaaniit Anda Minaq, siumukanneq, Sakorat Zeebimut. Tunniukkaluarpoq kisianni takanna. Naamik. Qammarpoq tassa. Minut 87 ingerlareerput. T-79 arfineq-aqqaarput. G-44 suli itertitaqanngitsut. Sisoqarsimanermiuna. Målspark. T-79, Arne Hansen, takanna. Siumut, qutsiakkut. Kisianni G-44-mut siulliuffigineqarluni Anda Miinaq, saamiata tungaanut. Tunniuppaa Jørgenskademut, arsarli anisinneqarmat. Målspark. Ajorni. G-44-mut. Takanna G-44 qeqqanoorsaltik. Steve Broberg. Tassa massakkut G-44-miut ilummut qeqqanoorassalluni isummitsuup qeqqanoorujuugalugu SAK-ip sassartigaluartut G-44-miut arsaq tiguaat iserteriarlugumi isertitsisorlutillu G-44-miut massakkut tassalu isertitsisoralugu Kunuusaaq Isaksen. G-44-miut massakkut ataasereerput. IT-79-ermiut arfinilereerput. Tassa arsaq periarfissaq. Isertippaa periarfissaq ammasoq Ilummooramiut. IT-79 massakkut arsamik tigummiarput Kaasannguaq Zeeb. Mads Andersenimut, Mads Andersen arsaaffigineq nallerlugu Hans Karl Berthelsenimut, Hans Karl Berthelsenip siumukanneq qeqqanoorlugu tunniuterialerpaa Mads Andersenimut, Mads Andersenimut G-44-miut arsaq tigoqqippaat, massakkut G-44-miut saamiata tungaanut ingerlatsipput. Gideon Kleist aatsaannaq siumukanneq tunniuterialerpaa saamiata tungaanut IT-79-ermiut massakkut ilummut miloriussillutik Miki Rosingimut, Miki Rosing Mads Andersenimut, Miki Rosingimut siumukanneq saamiata tungaanut periarfissarsiorpoq qeqqanoorluni Jakob Fleischer iserteriaraluarpaa målmandikkunni Brandtip ajornartorsiutigalugu massakkut IT-79-ip Isa Lyberth talerpiata tungaaniittoq arsaq periarfissarsiorluni Kiulimut tunniullugu Mads Andersenimut, Mads Andersen periarfissarsiorpoq sassarterluni qeqqanoorissalluni G-44-miut arsaq tiguaat siumukanneq ingerlatsipput tassalu Kunuutaaq Isaksenip siumut tunniuteriaraluaraa Jorsi Skavimut Kaasannguaq Zeebip siulliuffigalugu IT-79-ip massakkut Miki Rosing. Malik Juul, talerpiata tungaanut, Jakob Fleischer, arsaq kingumut tunniullugu Kaasannguaq Zeebimut, Mads Andersenip arsaaffigineq qaangerlugu sassarterpoq. Talerpiata tungaanut tunniullugulu Malik Juulimut, Malik Juul qeqqanooriniassalluni periarfissarsiulerpoq. Takanna. Anisimmassuk qeqqanoorissallutik. Takanna Hans Karl Berthelsen IT-79-ermiut saamiata tungaaninngaanniit qeqqanoorissallutik. IT-79. Malik Juul. Jakob Fleischer arsaq tigulerpaa periarfissarsiorpoq. Kisianni G-44-miut arsaq tiguaat Sakoratsip sassarterialerpoq. Arsaaffiup qeqqanoorissallugu periarfissarsiortut massakkut G-44-miut Nukannguaq Zeeb arsaaffiutitarneq qeqqanoorissallugu massakkut Aatu Aminnaq. Saamiata tungaanut qeqqanooriniassalluni periarfissarsiorlerpoq. Aamma talerpiata tungaanut arsaq Jan Lyberth qeqqanooralugu takanna avammut anisimmagu IT-79-ermiut målsparkissapput, tassa minutsit 90-it qaangiupput, 2 minutsit qaangerpaa tassalu dommeri Siggarnissaa utaqqiinnassavarput massakkut IT-79 arfineq isertitaqartoq G-44-mi ataasiarlutik, massakkut G-44-miut arsaq ingerlatsipput, Kunita Isaksen qeqqanooriaraluarpaa sakkortuneramiuk, IT-79-miut målmandiata Arne Hansenip. Periarfissarsiorpoq siumukanneq, Kutsiakkut arsaaffiit tassalumi ukioq manna angutit trinngorniunnaanni pissartanngorniunnermi nummer trinngortut IT-79 arfineq-artut G-44-miut nummer fire-artut ukioq manna tassa ataasiartut. Tassa oqaatigissavarput arsarneq una assut immikkoortut siulliit ingerlanerani pissanganartumik ingerlareerlutik IT-79-imiut. Ukioq manna tassa arsarnermi angutit pissartanngorniunnerani bronzennanniunnermi. Bronzennapput IT-79-ermiut, arfineq-artut G-44-miut ataasiartut. Tassa massakkut arsartui tamarmik. Unammersuarnermi nummer tre-tut inissipput IT-79, fire-nngorlutillu G-44. Tassalu massakkut aamma oqaatigissavarput finalit ingerlanneqassapput sisamanut. Tassani finalissapput N-48 aamma B-67. Uanilu unammersuarnermi tassa takanna arsartut arsartuarnerpaatut toqqarneqarluni. IT-79-iminngaanniit nummer 7, Hans Karl Berthelsen. Arsarluarnerpaamik toqqaasoqarpoq, tassalu arsarluarnerpaamik IT-79-iminngaanneersoq Hans Karl Berthelsen toqqarneqarpoq, tassalu takanna Finn Nielsen apersuissalluni. Tassa ukioq manna G-44-miut IT-79-ermiullu unamminerminni IT-79 bronzennappoq, nummer fire-aallunilu G-44 ukioq manna. Tassa Naalakkaqqa inoqangaatsiarpoq. IT-79-ermiut isiginnaartuminnut qujanartik arsaaffiuteqqa. Massakkut Finn Nielsen apersuissalluni aaqqissuisuninngaanneersoq ilaat Knud Frederiksen apersussallugu. Aaqqissuisuni NBU-minngaanniit Knud Frederiksen, una ukioq manna pissartanngorniunneq aaqqissuinnera piareersarneratut qanoq nalilerusuppisiuk? Piareersarluarsimavugut, piffissaq annertungaatsialaartoq aamma atornikuuarput. IT aaqqissuisutut suleqatiginikuugatsigu imatut ajornartorsiuteqarpallaarnikuunngilagut. Ikiorluarneqarnikuunerma aamma kommuniminngaanniit. Aamma una ukioq manna unammiffigineqartoq Ivigaasara soorluuna suliassat annikinnerusut makku titartaasarnerit ullut tamaasa taavalu imertereqattaarnerit ukioq manna pisariaqarnikuunngillat. Ja. Siornatigut tassa takkutsiarpallaarneq, soorunami imaat, makku erfalasutit assigiinngitsullu issiavik piareersartarpagut, allamik naamik. Annertunerunngitsumik piareersavallaarnerpagut maanngaraangatta. Aamma uku unamminerit nakkutigeqqissaarpasi frisparkeqassit, frisparkiliortoqarnersoq assisti tamarmik aamma soorlu uku allattorneqartartut. Ja, tassa allattorsinnaasut allattorpagut, immaqa soorlu amerlanerusinnaajunnaaraluarpoq kisianni malinnaanut pilertaratta taakkuugallarput massakkut ukua frisparkiliornerit, assistit, målillu ingerlanneruvoq massakkut. Aamma makku soorlu advarselillu rødkortillu aamma tamaviisa nalilersorpat. Ja, tassa aamma eqqarsaatigaara soorunalimi immaqa siunissami aamma makku målmandit uku annaassinerat aamma tamakku ilanngussortussaassagutsigit. Aamma uku aaqqissuussinermi tamakku pinngitsoorneqarsinnaanngitsut ikiuuttut soorluuna aamma ikiuuttoqarluartoq. Ja, amigaateqalaarnikuugaluarpugut, aallartinnginnitsinni ernumalaaleraluarpugut kisianni qujanartumik unammineq aallartilersullugu ingammik nukappiarput makku arsaannik aallertartut taakku Amigaatigileriaraluarpoq, kisianni takkussuuttaramik piumallutillu suli naammatseriaraluarluta piumasoqarluni. Taannartaa ajunngilaq. Nuanneqaaq takullugu ikiukkusuttut arlaqartut. Aamma unamminerit naammassigaangat arsarluarnerpaamik aamma toqqaasarnersoorlugu nuannarineqarpoq. Ja, tassa NPU-minngaanniit toqqaasarpugut, kampinaannginnerani immaqa oqaluutilaartarpugut kina toqqassanerlugu. Taava soorunalimi ilaatigut assigiinngitsunik isumaqalaartarpugut. Taava taanna amerlanerit immaqa taanna qanoruna apeqqutaasarpoq. Ja, qujanaq apersorsinnaagassi. Ajunngilaq. Unammeqattaarnerit naammassippata maani ujaminnatsitsinerit toqqaatigissavarput. Finalit ingerlanneqartussaapput nalunaaqutaq sisamanut B-67 Nuumminngaanneersoq aamma N-48 Ilulissanninngaanneersoq. Tassa oqaatigissavarput sisamanngulernerani maanngaanniit Nuup arsaattarfissuaniit aallarteqqissaagut.